guys, aku akan suruh kawanku takbir ya. Dia suara yang sangat merdu ya. Oke, langsung kita saksikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dah laku. Mati kereta orang ini. Kalau beli barang.